Pamiarsa, Dinas Kebudayaan Kabupaten Buleleng nyelehin seka gong kebyar wanita ring Dusun Tegalenga, Desa Kalisada, Kecamatan Seririt. Indike inucap antuk mastikayang kawentenan seka nyanggra Pesta Kesenian Bali utawi PKB warsane mangkin sane jagi rauh. Kepala Dinas Kebudayaan Kabupaten Buleleng Nyoman Wisandika maosang pangrauh Dinas Kebudayaan Kabupaten Buleleng antuk ngicenin motivasi tur gegiras majeng seka gong wanita Sanggar Seni Jagratara, Desa Kalisada, Seririt. Mawinan seka gong puniki wau pinih kapertama ngangganin Kabupaten Buleleng ring PKB. Seka gong wanita Desa Kalisada selanturnyane pacang mabarung Kabupaten Tabanan miwah Kabupaten Badung, mabinayan sareng konsep ring warsa sadurungnyane. Warsane mangkin parata pantaraning siki kabupaten kota, nanging rauhe mangkin mabarung sareng sawatara kabupaten kota. Paiketan dane maosang, rauh mangkin kantun meweh ngruruh seka gong wanita sane sayuwakti aktif. Pengkaderan seka gong wanita selanturnyane pacang molihang uratian khusus Dinas Kebudayaan Buleleng antuk kasiagayang ring PKB warsa sane jagi rauh. Tios nyelehin kawentenan gong kebyar wanita, paiketan dane taler pacang nyelehin kalih gong kebyar legendaris sane ngangganin Kabupaten Buleleng. Makakalih seka gong legendaris inucap, seka gong kebyar Eka Wakya Banjar Paketan, Kelurahan Paket Agung, Kecamatan Buleleng, saha seka gong kebyar legendaris Jayakusuma, Desa Jagaraga, Kecamatan Sawan, Buleleng. Selanturnyane pacang wenten pembinaan saking Provinsi Bali, makasami seka sane kakirim kaicen pembinaan. Paiketan dane ngwewehin anggaran sane kasiagayang ring PKB warsane mangkin kantos 800 yuta rupiah sane rauh saking Dinas Kebudayaan Provinsi Bali, Bantuan Keuangan Khusus BKK miwah Dinas Kebudayaan Provinsi Bali. Yuda nguningayang.